English, Espanol, Vanus Enigma, Innocent Crypto Kitty, 1602 01. So I feel the necessity to create another video about that topic, a legal name, but this time including the words Flat Earth. Siento la necesidad de crear otro video sobre el tema del nombre legal, pero esta vez incluyendo la, las palabras tierra plana. First, because I heard some flat earthers talking about um, not using the words legal name, but a ah, the real name using the real name. Primero porque hoy algunos tierraplanistas usando eh, las palabras eh, no nombre legal, más bien diciendo a ah, nombre verdadero. And second because sometimes um, people ask me uh, is this your real name? Y segundo porque a veces la gente me pregunta, ¿Es tu nombre verdadero? Since several years I have some advertisement printed uh, with the name of my YouTube channel, Vanos Enigma. Ya hace varios años tengo preparado publicidad imprimida en forma de tarjeta con el nombre de mi canal de YouTube, Vanos Enigma. And since many years I present myself as Vanos. y ya hace muchos años me presento de nombre Vanos. And Vanos es actually an abbreviation or rhyme of my real legal name, fucking legal name. Y Vanos es realmente una abreviación o rima con mi Nombre verdadero o oh, legal. Puto nombre legal. Uh, why do I say fucking legal name? I'll tell you later. ¿Por qué digo puto nombre legal? Ahora voy a explicarlo. But first, let me explain why I like my name, Vanos. Pero primero, déjame explicar por qué me gusta el nombre Vanos. The story is very long, but just let me summarize it. La historia es muy larga, pero deja que lo voy a resumir. The main thing I like about Vanos is that it doesn't express a male or female sex. Lo más importante del nombre Vanos es que no expresa si es del sexo masculino o femenino. The same in the profile picture, I like to use that profile picture of that cat, which the same doesn't look not male and not female. E, igualmente, in my imagen de perfil, también me gusta usar esa, esa imagen de gato, que no se ve si es masculino o femenina. So, I have watched already several videos about that topic, legal name. And the most important message I wrote down is: Ya yeah, he mirado varios videos sobre este tema de nombre legal. Y el mensaje más importante que me ha apuntado es el siguiente. If you use your legal name, you are actually committing copyright fraud. Uh, si tú usas tu nombre legal, en realidad estás cometiendo fraude de derechos de autores. Intellectual property. Propiedad. Intelectual. Your name is registered under the crown. Tu nombre está registrado bajo el, la corona.